Siostog paratoin Haikavaik, Lawrence Fariok. Hologofision sut rwti, dyma Lawrence dyma. Rwtol, dwi'n cerdded ar ei ffordd i'r llwybra borgaid. Wel, yn gyntaf dwi'n mynd i y gorsaf oedd y beirdd Cymraeg, neu o'n Hwngaric maen nhw'n galw o fes i Bardog. Wedi dod yma i'r gorsaf i gweddi. Ond wedyn dwi'n mynd i dol yna y llwybr ar ei ffordd i Ynys Sant Cecilia. Reit. Mae dwi'n neud o rwan ydy. Dwi'n mynd i dod i weld y gorsaf. Reit. Dwi ar y coedwg bach. Y coedwg bach ys miloedd o blynyddoedd yn ôl. Ys blynyddoedd. Mae yna gorsaf. Y gorsaf bach. Be oedd y beirdd derwedd wedi dod i gweddi. Ac ydyn nhw wedyn bod yn ystod o'r eisteddfod yn y proffeithwy. Dyma sut maen nhw gyd yn sefydlu efo lwyth o cerrig i gyd. A dyna ni, y cerrig yma, dyma pan mae'n rhoi aberth yr un person ar ymwyn gweddi i deud diolchgar i Duw. Reit, beth dwi am mynd o rwan ydy, ar ôl wedi gweld y gorsaf yma, dwi'n mynd i symud ymlaen i'r llwybra Balgaid. Os dwi'n mynd i gadael y coedwig, hwyl fel gorsaf, hwyl fel Pontmennau, dwi'n mynd i symud ymlaen i'r llwybra Balgaid. I weld beth sydd yn digwydd, beth dwi'n mynd o'n wneud pan rydw i am mynd am dro. Reit. O, Duw, mae yna lot o bobl efo lot o cwning yma, rhaid i fi deud. Reit, yn gyntaf, dwi'n mynd dan y cyrsia. I dod law yn agos wrth yr afon, wrth wynebu Gwynedd. A beth dwi'n neud o rwan ydy, jyst gweld, dyma'r adroedd. Ond yn yr oes Edward, wel, oes Edward, Brenin Edward a 1900, dechrau hi'n geimfed ganrif oedd yna tyrraif. Roedd pawb wedi dod ar y gwyliau ac yn wrth i bodd. Ond o rwan, mae hyn yn lle naturiol. Y gaba, ble mae yna lwyth o wylannoedd anifeiliad arall i dod yma ar y fyw. Iap, dwi'n gweld y hwyad a wylan. Ac hefyd lwyth o adar ac anifeiliad sydd yn dod ar y gwmpas ar lan y môr. Reit, dwi'n symud ymlaen fan y cyrsa. Reit. Chwiard, neis. Da iawn. One. Holly! Holly! Holly, Oscar? Holly treat? Duw. Holly! Do mae yna lot o tension pan oedd y dynolion siarad o Saesneg ac hefyd y wylannoedd yn gwthio dros y toriogaeth ac yn y blaen. Neu, so mae gennym ni dynolion sydd yn galw am Cunningham. Reit, dwi ar y llwybr y Balgaid o rwan. Wedi deiladu gan y Balgaid yn ystod o'r rhyfel byd gyntaf pan oedd y Balgaid wedi deall Gogledd Belg yn ystod o'r rhyfel byd gyntaf pan oedd Almaenwyr wedi gybo Gogledd Belg rhwng 1914 tan 1916. Ac oedd hwnna'n hanes dwrs iawn, mae'n rhaid i fi dweud. A pan oedd y Balgaid wedi symud y byw yn proffeithwy, oedd y Balgaid
yn ystod o'r rhyfel byd gyntaf wedi adeiladu a promenad neu llwybr y Falgaid. Ac mae un yn hanes dydoriol iawn, mae'n rhaid i fi dweud. Dyma'r Pont Britannica. Wff, afiach yndi. Reit. Anghofio am y pobl eraill, jyst symud ymlaen trwy y dylen ar y llwybr Falgaid. Dyma'r y coedwig. Reit, be dwi'n mynd o rwan ydy Ynys Tysilio, ble mae gyda nhw hen eglwys yn yr oes y Santiaid, dyna'r ac yn yr oesoedd diwedd o'r Rufeiniad, pan oedd o'r Rufeiniad wedi gadael Cymru, Cymru wrth amddiffyn y loed y hunan o'r Saxonaid neu Baganaid, a nifer o bobl eraill sydd digwydd fel Baganaid am bygwth y Sanctiaid. Oedd y Sanctiaid yn rili pwysig achos mae'r Sanctiaid ydi oes pan maen nhw'n goroesi ysgrifenedig ar y lawr ysgrifau, a dyma ba nes i dysgu o llan y chymdeithas ar gyfer haneseriaeth Gymraeg ac yn y blaen, neu llan y diwylliant. A gyfer chwedl a oesoedd canol, dyma beth sydd yn bwysig. Chwedl a oesoedd canol ydy pwnc nes i astudio, ac ar y diwedd pan o'n rhywun yn gwneud yr arholiad y gyfer chwedl a oesoedd canol, mae gen i ac minus, ond mae un yn iawn sti. Felly, nes i paso. Felly, y gobaith ydy, os dwi wedi gorffen Prifysgol Bangor, ar ôl wedi gorffen gwneud sgriptio, mi wna i dod i gyrraeddio, ond bwys yn gwybod os dwi'n mynd i gadael Porthaethwy neu dim, achos ar hyn o bryd dwi yn caru Porthaethwy ac yn byw yn Sir Fôn, achos mae Ynys Môn yn lle prodferth iawn. Ond wrth gwrs hwnnw, dwi yn mynd law i Gaernarfon a gyfer, dwi ddim yn eisiau siarad am Gaernarfon am hwnnw, achos dwi jyst eisiau mwynhau y golygydd yn Ynys Môn. Reit, dwi yn cerdded ymlaen. Cwrs y pont. Dim pont ydi hwnna, ond mwy fel y llwybr hyd at yr ynys. Mae gyda nhw mynwent, ble oedd y meirw yn cael ei rystio mewn heddwch. Reit, un peth dwi yn mynd ydy yr her eglwys gan Sant Tysilio. Of course, mae yna lot o pethau i ddangos rownd yr ardal fi. Os ti'n dod o Hwngari, dyma'r lle mae rhaid i chdi dod. Os dwi'n angen dysgu Hwngarieg, ar ôl dwi wedi dysgu Hwngarieg, mi wna i siarad Hwngarieg a wedyn, neu gwneud y fersiwn Hwngarieg sti. Felly, ar ôl dwi wedi dysgu Hwngarieg, ar ôl wedi defnyddio Cymraeg, mi wna i siarad Hwngarieg, wedi cynulleidfa Hwngaraeth. Felly, os mae'r Hwngaraeth yn gwybod lot am Cymru, os maen nhw'n eisiau dod i Cymru, wel dyma'r lle i ddangos, ti'n gwybod. A mae un yn lle wych, lle prodferth iawn. Lot o hanes yn digwydd. And of course, mae gennym ni lot o hanes dyryst hefyd, pan oedd Cymru wedi golli sofraniaeth ac yn golli beoriaeth Gymraeg. Ond am rwan, dyma'r hanes ma, efo hanes ma, dyma'r hen eglwys Sant Tysilio. Oedd hwn yn cael ei adeiladu yn o blwyddyn 630, achos oedd Sant Tysilio nath adeiladu yr eglwys ma, y gyfer creu Cristnogaeth, y gyfer gorychod Cristnogaeth o'r Paganaid. Ond rwan, dwi'n mynd i dod yma i weld y croes, dwi'n gweld y gloch, aros y munud. Dyna ni, dyma y gloch. Reit, be dwi'n mynd rwan ydy Durango y Bryn.
ble mae ganddyn nhw meirw y milwyr Cymraeg, ond mewn gwasanaeth efo byth yn Brydain. O, afiach yndi. Ynddo, shit. Mae yna lot o bobl ar y bren, felly mae rhaid i fi am dod â gofalus am beth dwi am ffilmio, sti. Achos dwi ddim yn eisiau pobl arall i bod yn blwy'n, neu gwylltio, neu deud pethau yn Saesneg, what are you talking to, ac yn y blaen. Reit, os dwi'n mynd yma, yn gofalus, wedyn trwch yma, reit, beth dwi'n neud o rwan ydy? Ie, dwi'n go ar y bren. Oce, jyst am wybyddu Cwrs Celtaidd, achos mae reid ar y bren, mae ganddyn nhw milwyr Cymraeg mewn gwasanaeth efo byth yn Brydain. Beth yw, ys Gymru, ys gollwyd sofraniaeth i Gymru i Lloegr, wedyn Cymru Brydain. Reit, oce, just edrych ar y llwybr hwn, achos dwi beth yn eisiau gweld y tracarundeb o gwbl, achos mae hynna'n fucking afiach. Reit, hwnna, ydy lla cywir, ydy lla gywir i dod. Os o'n gofal, stop, fel hyn, parffaith, prodfethwch iawn. Wel, gobeithio'n, dyma beth dwi'n meddwl efo golygiad o Santa Silio yn Ynys Môn. Reit. O, nes i gweld y herwn. A dyma'r ynys bach. Ble mae ganddyn nhw lot o wylanoedd yn byw. Cael gymuned. A lle yma, yn 16 ganrif, ble mae ganddyn nhw lla golchi i golchi dillad, ond yn yr 16 ganrif. A dyma'r ffordd i Llanbar y Pwll Gwyndell, gogyrrych yr Yndorbwyll, Llandysilio gogogoch. Reit, trowch at y pobl. Wel, gobeithio dyna ni, a gaf dangos i chdi rownd Porthaethwy, sti. Wel, os unrhyw ar ran i chdi erioed wedi dod i Porthaethwy o blaen, dos i Porthaethwy ar ôl ers i gweld, a gobeithio ers i mwynhau y fideo. Cos yna'n siben, see you stock.